Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklong, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Matijong niphai 22 arni APHLC Dhansiri CC ameiphu Mohon Sing Tokbi amethang ahem along solangdo arat do-an aphan ning karong Christmas ahirjume lapen akardom kepajirpon. Neli 19 Dhansiri CC ameiphu lo. Non nangleji tarik 24 pen 25 Matijong achiklo, Christian aron kekroi arat aphan neli Happy Christmas ahirjume pajir-iklo. Pen la alanglitum kemang anta papleng nang pusi neli ahin pen hirjume pajirlo. Kardom. Lumbajong constituency angkang Chekso Langso Phumen Ingti arong along Karbi Students Association Diphu Branch Committee atum pen paterpi ponsi Phumen Ingti LP School ahem along arnisi apharman lo kacharli nangji aputhak cheroktok amei kangni. KSA Diphu Branch Committee dihin chunbang Jemijel Terang pen mei charipon. Chunbang Samson Ingti pen mei chariponsi aluhi aman pen KSA tiripi ameiphu Samson Teron, kongchunbang Biswajyoti Teron, KSA Diphu District Committee ameiphu Jona Sing Bey, kongchunbang Sona Sing Rongpi, lapen rong asar Bison Ingti lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Labangso lo kacharli nangji aputhak cheroktok amei kangni along aluhi atum pen lamthe kejaipon ke, lo kacharli ahin le thekthe pulote non akai along ke pirthe kangting asonlo. Lapen KSA asong pen ke kaiketa lo kacharli a-osomar along cherap chetodunbomji. Lapen ke ason ason khei kesung along arjapdunbomlo puta mei along jaipon. Lapu KSA ameiphu Samson Teron lapen kongchunbang Biswajyoti Teron atum pherangke amei angno kaningjepon ke lapuson henlo. Kedamtang achiklo angbong ne social media pen danglok media along sitame keklang kle ajir ding ba kacheklang ajir long ajir ding lo. Lamthe abangke lahelo. Kedamtang ningkan hini kethom aphrang pen continuously netum education awareness aputhak arong arong netum education awareness kepi dam. Rat atum aphan kepi abangke lo charli nangji netum osomar lo pethek nangji lahai abangsi itum arong arong pidam bom. Si arong arong laso pidam bom pen ili methang ta chimunthi lo je government ahin pen ko-an ma keklem un-an pen halatum ta peklem seta nelitum pen pima ke-unjan laso neli methang ta klemdun unji ma pu kamatha pen neli school setame akimi kakhuli. Si laso school kakhuli si kangku amatsi neli penang an la school kache aphan kam asai kacheklem amatsi asong bong ingdeng. Te bang seta netum Karbi Lo Charli Asong along keklem jirpo atum, ili branch member atum pen danglok, leader atum pen danglok, atum atum klem bom dam bom pusi laso a process abang non ta. Si pini abang sitame lapuson thotsi non asapso apor chelong pen neli vanglo dak Chekso Langso Phumen Ingti arong along. Jasemet Diphu pen kilometer 11 anbak, neli exact chinine seta la-an bak do tahai, neli gari pensi kevang amatsi chinive. La-an do tahai. Laso demand katebok angbong pusitame isi abangke pini an ta dak kacharli ko-an aphai ke-ong nangji laso abang. Lasi ili kachini kangtung abangke lahelo je government atum an council Karbi Anglong ahempi daksi dokoklo sitame an katebok along seta pini labangso arong along ko-an ma education atomon kejam abang jamjedet abangke ladak abangke council atum ta asap kachelangdun akenangsot pusi neli matha. Lasi pini abangke itum jat chipu seta Karbi Anglong along abangke education ahin paphrangpiklo, Karbi akhei atum chingthurpiklo pule chipu seta isi abangke itum chemat chinijelo te mena angbong chetherak meme. Apata itin Delhi Hemprek lo kehang dam along ta monit kangbo dam pulo tangte pini adin ahutsi kachingbodun a opposition ansi itum Karbi arat atum kedolang pulote education ke papiklang pusi kamatha. Lasi education le ave pulo tangte laso ahormu ke communication ke thekthedetpo pusi pini ke Delhi Hemprek le hang dam seta dak ta chingbodundet ta hala puson alam ba ningkan ta klangle. Si kenangsot abangke arongtin atum setame abangphutin setame pini itum jasemet pen politics abangke pathethu-edet ra la education ahin toklang ahin abang la anuttin ta nirsi pen klem pulo tangte mo arnisi abangke laso ahavar along ta ansose kethek kere nangklang lote ilitum ta kachingthur avarsai ba ansose longji itum matha. Lasi lahai kamatha pensi education awareness abangke klembompo, dambompo, lake ka netum ke continuous process lo apotsi ahut pen ke adak dochet tahai seta kangton kali, labang ke lapusi dambompo si education awareness abangke pini ladak det kali along kaprek sami. Diphu Branch Committee pen batai ponsi Kumen Ingti arong jasemet Lumbajong ahavar lo. Ladak toklang ahin Karbi akhei atum setame ansose paphrang nanglang pu labangso kemang pen dak setame toklang cherok tok amei abang nangbilo mat, thek pen educational awareness program pulo. Si labangso amei nangkebi nangkok ke lake kaprek kali, ilitum Karbi Anglong ahavar ke Lumbajong punon, kaprek kaprek ahavar pusitame toklang a-percentage langdam pulo tangte aphi pensi athak arlu chet chona athak le kedo kali. Lasi ladak abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong atum responsible abang thepik pusi ilitum matha. Kopi apot pulo tangte khei amu non thik lake non aklimang phar atum helo, non ke thik ding bom adong umar atum helo. Si alanglitum aphan ahokpet atovar mate la toklang kacharli atovar jongsi itum pon thekthe pulo tangte ilitum akhei abangke kacharli ahin abangke lake mentuni ta chingthur. Lapen jasemet pet abangke toklang ahin, toklang amo pachingthur nangji pu labangso kacherok tok abang ilitum akhei along masi jumhek lang pusi ilitum abang matha. Lasi laso kamatha kaparsik nangkok ajoine si ilitum along tin ahavar tin setame toklang ahin pachihung nang mate toklang ahin pachethang nang pacharli pethek-o si ilitum akhei amo non aphi atum aphan Karbi akhei Karbi alongri peraikom peme nangji pu labangso kemang munsi ilitum abang labangso amei abangke biponbom. Lasi labangso amei along ilitum setame thiripi pen nangchetonglo lapen aning kerung lapuson ilitum bidi suri pen chenglok kadokave setame ilitum kachepachoidun lapuson aphan ilitum abang nangchetongdunlo. Si ansose pini labangso ajai mek abangke ilitum dak det lapu kali, kaprek kaprek ahavar setame ilitum biponbomjilang lapen onsi biponthujilang Karbi Anglong along jasemet Karbi ariso ejang Karbi aklim aphar atum toklang helo nelitum kevangjilang arisim lo pu chematha thekthe tik abang ilitum abang laso asai abang dengponbom. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kurua Kengri, Dolamara Bapuram Tokbi arong amei hongjai amei along kapaman pon ingdeng 12 kechok Lokhimon Sangha Soarlo Chingri Amei mesen pen kapachunpo. Ningkan isek Lokhimon Sangha Soarlo Chingri Amei atum pen katalon pon ningkan isek Lokhimon Sangha Soarlo Chingri Amei alamthepi masapso chini pon sinang. Soarlo atum mate pai atum aphan manpeng chipi pon ra kachinghon kacheraikom jongsi do pulote pirthe monit atum hemtun boche pen chenglok hamphang khei lapen longri ta paphrang dunsi chingthurdun unji. Labangso alamthe kurusar Lokhon Ingti Hangsek ardi pisi soarlo atum angbong manpeng chipi seroisi kuru kethan pon aron akam an angri isivet mate chingripet nangji pu akemang pen kedamtang 2022 aningkan Matijong niphai 21 arni soarlo amei nangsengpikang. Sai angdeng ateng pen meiphi Samipi Rita Ingtipi kachepahempi pon amei along Samipi Usha Ingtipi pen ajok mei kepha lamthe lapen aluhi kapachini asai angdeng dengponlo. Bangso amei along aluhi sarpi aman pen Samipi Nirola Phangchopi, Karbi Anglong DC, ACS, Samipi Anima Killingpi, Samipi Kabin Ronghangpi lapen Samipi Moina Beypi atum pen chenglok penang an kethe keding atum lapen dhorom kroirapet atum nangchetongdunsi dhorom alamthe jumesen jumesen ardi dojot alam kachetongdun arat atum aphan thanponsi bangso amei mesen ingthir-et pen pachunpo. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Si pini nanglitum ladak kevang pen neliphan labangso alam nangkarju je neli ning ko-an ma ning cherong chingsam ma pu. Neli nanglitum aphan chethanpo, nanglitum hoi pen je pini ingdeng 12 so-arlo amei ningkan esek amei along nangchetongdun long ke neli ning cherongpik lapen pini ladak nelitum kadokave ke-ongdung so-arlo lapen korte atum lapen ingjir atum nangchetongdun along along pen lapen ladak theklonglo Arunachal pen anta ilitum angjir atum ladak an nangdun. Ko-an ning cherong dola mara havar la-an pini ladak ingsamri ingsamdim titi ahut pen ke sitame ar-om plup atomon ladak kevang lapen discipline katheklong ke ilitum laso songho porivar pen ke ilitum kecharli nangji do-o lapen kevangji arni ta ladak ilitum Dolamara havar lapen ahin ahin pen kevang angjir lapen akorte lapen so-arlo amei kechepahamphu atum an aphan sita neli ahin ahin pen ahirjume hangpilo je ilitum so-arlo ta ansose paprang nanglang, ilitum ahemtun jongsi papranglo pulotangte ilitum Karbi arat atum ta paprangpo. Lahenlo lapen laso atopic angbongsi pini nelitum kadokave chethan chimunglo, aro kevangji arni ke nelitum ansose so-arlo atum ta ingtangpo pusi pini ladak pensi ining arlo chetokthiplo nelitum ke kadokave ta lahenlo. Ning cherongpik. Non pen pini pen ke batai kethom lo, lapen ladak kevangji aphan kaita lason amei along nangchetongdun thema ladak songho porivar atum along nangchetongdun kaita ining kangsam thepik. Laso ining kangsam kethe pensi kaita neliphan alanglitum nanghang pulotangte kaita kevangji aphansi kaita ining lapen ining anta cheroktok ason je dam nangji, apor chelong nangpo dam nangji lapen ako putekanglo kevangji arni sitame neli nangchetongdunji. Ilitum methang ilitum Karbi ahomaj jongsi ilitum ingtang nangji pulotangte so-arlo atum ta chepangtangthip nangji, so-arlo atum chepangtanglo pulo ilitum Karbi ahomaj ta ingtangpo. To, media kelang arat kedo-an aphan nelitum Lokhimon Songho so-arlo chingri amei ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nelitum ladak isi dovan longri angkang Bapuram Tokbi Lokhimon Ashram along ingdeng 12 so-arlo chingri amei ningkan esek ameipi pini nelitum ladak padoponlo. Lasi pini amei kedopon along nelitum Karbi Anglong arat aso-arlo chingri chot kali, Biswanath, Kokila, Lakhimpur, lapusi akaprek angtan a-district pen sitame Lokhimon aphan kekroi aso-arlo kedo-an ke kuru aphan ning chethe mate dhorom aphan kachinghon. Laso pini amei kebipon along nangchetongdun. Lasi ning arong lake nelitum kurusar kedo, kurusar kapingkhat, kurusar so-arlo aphan aman peng nangchipi, so-arlo atum paphrangdun nangji labangso akemang pen nelitum aphan ning kedamtang ningkan 2012 pini arni si so-arlo chingri amei nangsengpilo. Labangso aso-arlo chingri amei nangsengpi pen nelitum non kedamtang aningkan an sitame mesen pen Arnam Lokhimon ahirjume pen nelitum lapusonsi chingrumpo ladak kuru akengri vang pen hirjume chohangsi nelitum do-an alam akam sitame kemesenji aphan chethan chepare mate pini amei along nelitum bidi sore sitame chepachoi. Athe kuru kemang ke lahelo, pai atum ke kaike sita paphrangdun onai, pai aphan jongsi kachinghon dolo, pai aphan jongsi man peng kachipi dolo pulotangte aso asu akai mo kevangjilang sitame labangso akhei ke paphrangdun unji. Lasi isomar mesen nai mo kevangjilang arni pindeng thir nangji, elam eki thir nangji, mate strength mate jakong dun nangji. Isi akhei kepathirji aphan pulotangte apai atum mate so-arlo akhei atum abang, pa so-arlo atum abang paphrangpik nangji. Lasi kuru akemang along nelitum pachetongdunsi pini nelitum kadokave Lokhimon Songho so-arlo chingri amei atum keklem kadokave cherap chitu pen nelitum pini ladak 3000 anbak amei nelitum armu nelitum dak chetong pen pini mesen pen ning arong pen labangso asai nelitum pachunponlo. Pini labangso asai kepachunlo nangtum kopi pi asai si nangtum kedengponlo labangso? Nelitum kedengpon asai ke lahelo, non malom pirthe kahet chethang phlup mate kaheno nai ke la social media mate online kedam. So-arlo atum ilitum Karbi akhei atum ke hako pen ta kilu akhei. Lasi non laso social media along so-arlo atum kedun pen, me heno chinidunde, Facebook kedun along pen so-arlo atum anong juno, athang juno lasonsi dolo. Lasi inut aso-arlo, banghini aso-arlo Facebook mate social media along jongsi anong juno dokok, akaheno dodunkoklo putangte isi akhei mate isi so-arlo akhei aphan ke isi anong kejuno dak mate kaheno angthek lapusonsi klangdunrok titi. Lasi nelitum labangso step kedengpon ke lahelo, je social media dun-o nangne, mobile itum en nangji sitame isi kemesen positive kevanji aphansi itum mobile sitame en nangji. Lapen isi kenangsot ke lahelo, isi akhei mate isi akhei amumang araje ke pindeng. Pindeng pen language mate bhakha, elam eki. Lasi kuru kemang ke lahelo, pindeng chepavir nangne. Lasi non malom itum Karbi akhei, Karbi aso-arlo atum lapusonsi do. Methang apindeng pini pekok abang kachi-i abang ing-arving. Bang akhei pindeng along pen taho, konane achuridar taho, lapusonsi chi-idunbom amat methang akhei pindeng abang ke virrangrang asonsi do. Lasi nelitum akurusar kethan ke lapu helo, je methang apindeng kaike seta chingthang nangji. Nahok kedo, nahok kedam sitame methang apindeng chepaviri. Laso angthek sitame non pini ilitum Lokhimon adhorom aso-arlo atum chot kali, sopinso riso ejang an aphan sitame methang identity mane methang akhei apindeng angthek sitame nangpisi nelitum la sitame pachanpon aphan bor-ibomlo. Labangso amei along kopin je patepon do. Athe methang adhorom jongsi thir nangji, eso esu aphan jongsi pachinipon nangji, me nangji pulotangte labangso adhorom aputhak ke penang kenangsot alam an ke nelitum chinivek nangji. Angri jongsi do nangji pulotangte kachini sitame itum angri isi si do nangpo. Laso akemang pen nelitum pini chisikse pin pen nelitum Lokhimon adhorom alamthe aputhak kachiniji aphan pura labangso kachepatepon padolo. Athe labangso aputhak jongsi kachepatepon dolo pulotangte nelitum so-arlo atum tame kacharli ke dovekpo. Kacharli jongsi dolo pulotangte kachini ke dovekpo. Laso akemang pensi nelitum labangso pini kachepate dhorom aputhak le chisikse pin pen lamthe kejai amei mane se heri. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.